di kampung mau berapa lama? Paling 2 minggu, Bang. 2 minggu. Iya. Lah, jangan lama-lama, Bol. Langsung engkau kagak ada temennya ono macul. Ya memang udah dijadwal 2 minggu, Bang, mau pulang ini. Lah bukan, kasihan si engkau nggak ada temennya. Lah ilokan gua mau turun tangan lagi macul. Kan tahu sendiri berkas-berkas tanda tangan gak belum rapi, belum sudah semua. Berkas apa, Mat? Lagu lu udah kayak orang kelurahan aja lu. Ya, lu mah kagak tahu, Im. Kan gua nih ya. Ya. Catatannya nih. Dapetin bibit kangkung, Oh, gitu ya. Pengeluaran kangkung yang mau dipanen, berapa-berapa dijumlahin. Lah udah banyak banget toh, Im. Saking aja gua belum beli komputer. Kalau gua udah beli komputer mah, ah, Im, Im. Oh, jadi banyak data begitu Lah, ya? Banyak data. Oh. Lah iya, gua kira mau kelurahan doang. Nah, itu dia. Emang lu bisa main komputer? Ya gua mah kagak bisa. Anak gua yang bisa, si David. Oh, gua kira mah lu main komputer. Lah ntar kalau misalkan data-data itu ada data-data, Bang, lo masuk itu ke komputer. Oh, gitu ya. Itu lah, iya. Oh, Paling-paling buat main game, Bang. Iya. Bisa jadi. Maksud gua mau begini, kalau udah beli mah ntar si David yang mainin komputer mah. Oh, gitu ya. Lah iya, gua mau beli tiga dah kalian. Eh, lah belagu aja lu pakai tiga, ntar kewalahan dia kalau beli tiga mah. Eh, iya iya. Lu beli atuh aja gua kagak habis, Mat. Berapa duit kira-kira ya? Ya lumayan lah, tiga ikat mah. Buset lah. Gede juga habisnya ya. Lah iya. Ya udah biarin dah, yang penting gua bisa masuk-masukin data begitu. Cuman gua pusing ini. Pusing apa? Segala pengen beli gendang, Gendang apaan? Gendang dangdut. Oh, Ya tahu bisa apa enggaknya gua nggak tahu itu, Im. Iya. Ya kadang-kadang nih dia di kamar ini nyetel ini. Ada dangdutnya, Iya. ada koplonya. Tapi gua layanin sih, gua kadang manggut juga di luar itu manggut-manggut. Ah, lu sama aja lu, anak sama bapak. Ini berapa duit ya gendang dangdut ya? Im? Nggak tahu ya kalau gendang berapa duit, gua belum tahu tuh harganya berapa duit. Paling gocap cepek, Bang, itu gendang. Gendang apa, Bul? Gocap cepek. Itu yang biasa bapak-bapak lewat itu yang pakai plastik. Ya, yang pakai rongsenan itu. Iya, plastik ronsen yang pakai pralon kanan kiri. Ini mah yang pakai kulit, Bul. Yang buat main gendang di dangdut. Kirain pakai itu, paling cepek. Paling malah Ah, itu mah jelek, Bul. Yang gitu mah. Lagi juga jangan ngeremehin mateor dong. Kan suaranya sama. Ya sama, tapi kan dia mah ngempreng itu Ya pakai suaranya. depan-depan tuh yang kayak begini kan. Jadinya Iya, tapi jenisnya beda. Kirain sama. Kayak kalau nggak pakai sak itu kertas semen. Cakep tuh, Bang. Ya, emang bedug-bedugan bocah zaman dulu. Dikit tuh pakai karet. Iya. Kayaknya si David itu ada bakat seni juga ya, Bang. Romannya sih begitu, Bul. Gini aja, Bang. Gimana? David biar ikut saya ke kampung. Oh, ada guru main gendang bagus sono. Bukan reog. Reog. Iya, yang bawa singa itu. Blong, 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 blong gitu, Bang, di sana. Ya, lo Bul. Dia mah maunya main gendang dangdut, bukan main musik reog lah, bukan alirannya. Kagak mau dia itu mah. Kagak bakalan. Kira, Hah, kirain ada-ada gendang aja. yang kayak begini. Lah dia mah yang begini, Bul. Yang gini-gini. Lah iya. Dia mah buat dangdut ya, Mat. Lah emang? Kan sama itu, sama-sama kendang. Lah ya kendang sih kendang, dia mah kan begini, Bul. Oh. Beda, Bul. Dah, timbul lagunya. Mendingan ajak tuh si Boim sono. Lu mau ngapain gua di sono? Lu main reog sono. Dia bawa singa. Iya. Gede Gua kayak kan gini. lah kagak ada itu mah. Lah bisa patah gua lah, berat kan itu. Bikin kesurupan dulu, Bang. Harus masuk dulu tuh setannya. Iya makanya. Biar kuat. Nggak, males gua ngapain jadi ikut. Anakan juga di sini. Ntar gua habis dari sini, gua mau keluar ke depan situ, depan Alfa. Lalu makan siang ya? Lah iya, Eh, ajak gua. Lu mau ngapain ikut ikut lu? Lah pelayannya cuma satu. Buset, lu mah lagi ngincer pelayannya. Lah, iya, Allah. Cakep banget, Mat. Mau maksud gua mau makan siang aja, lu bodo amat lu mah. Pelayannya cuma satu. Kapiran dah kalau lu ngikut-ikut mah gagalin rencana gua dah. Lu kalau boleh ngeliat cewek cakep. Lu mau diem aja sini, ntar gua beliin gorengan. Bang Boim. Ya. Ikut dong. Ikut mana? Makan. Ya, ini lagi. Bos lu aja gua kagak ajak. Ada-ada aja. Salah. Udah biarin aja, Bul. Mau lagu apa kek, Bul? Lah suasana jadi kaku kalau ada lu berdua mah. Lu gua mau ngobrol apa ntar? Mendingan lu di sini aja deh, ntar kalau ada tukang apa tuh lu berhenti, lu tukang cilor kayak apa kek. Kalau udah lapar banget mah. Ya. Pokoknya makan cilor. Gue di sini doang. Semalam gua dari sono. Habis makan malam. Terus? Lu belum tahu kan namanya siapa? Nggak tahu dari mana gua, abah juga belum. Namanya siapa kalau mau tahu? Siapa yang namanya? Retno. Retno. Iya. Di sini mah nih kalau mau tahu ada tandanya, Mas. Tanda bacokan. Busek. Tai laler. Lah, cakep. Ah, pokoknya begini dah. Itu kayak itu yang Ratu Dangdut siapa tuh? LP. LP. Iya. Ah, itu begitu. Cakep itu mah namanya botoh. Bukan main. Semalam gue ditanya begini, Mas. Bang Boim, makan mau kayak apa, Bang Boim? Kata dia begitu. Iya. Gue bilang, saya ini, Mbak. Terus sama ini. Terus gabung ini ya, Mbak. Terus gabung lagi, Mbak. Nah, sekalian sambal tuh, Mbak. Wah, gitu. Lu apa bae ditunjuk? Nggak sengaja, Mat. Kalau udah numpuk, Mat. Tapi habis itu. Habis, Mat. Pas banget itu emang lagi lapar. Bang, sono yuk. Ngapain? Warteg tempatnya Bang Boim. Eh, ngapain lu? Kagak, Bang, saya nggak mau makan di sono. Mau beli banteng susu. Jangan dah. Lu kalau mau beli gitu-gituan mending di warteg lain dah. Ya, kayak punya wartegnya dewek. Eh, bukan begitu, pokoknya jangan dah. Lu mah nganggu agenda gua itu. Ya, agenda apa? Jangan dah. Mendingan lu kalau mau ke warteg nyari tempat lain dah. Lu ngapa? Pokoknya ntar gua bilangin sama si Retno. Gua unjukin foto lu berdua. Mbak, ini kalau ada orang ini makan berdua, jangan dilayanin. Gila, sampai segitunya lu, Im. Iyalah, kalau kagak begitu mah kagak beres lu mah berdua. Ah, Bul, Iya, Bang. lu pulang jadinya kapan? Rencana sih ntar sore, Bang, saya mau pulang. Ntar sore. Iya. Oh. Mau tuh, Bang, mau nengokin saudara-saudara saya yang kena erupsi gunung kemarin. Lah emang lu deket sama gunung itu? Jauh, tapi kan masih ada, Bang, saudara saya di sono. Oh, jadi lu mau ngelongokin sono. Iya, yang Gunung Semeru itu, Bang. Iya, yang Semeru. Iya. Waduh, bahaya banget tuh ya, Bul ya. Duh, banyak ngeri banyak, tuh. Bang. Kasian, Bang. Ini duit lu nih. Udah gua siapin tuh. Iya, Bang. Lu kan kerja sebulan, 4 minggu. Iya. Dikalikan 3,5 seminggunya. Jadi 1.400.000. Iya. Tuh gua tambahin 600. Jadi 2 juta tuh. Iya, Bang. Terima kasih, Bang. Iya, sama-sama. Kirain 2.500.000. Udah jangan banyak-banyak, Bul, nambahinnya. Lah, belum si David mau beli gendang. Kan buat beli tiket, Bang. Tiketnya berapa duit sih, Bul? Bul. Kalau pengen irit, mendingan lu pakai Harley gua no, 737. Jadi apa itu, Bang? Lah sepeda gua. Tega amat sih lu, Im. Orang gua pulang ke Jawa suruh pakai sepeda. Kalau sepeda biarin dah, gua kasih pinjem. Kalau ke warteg jangan. Tapi nyampe rumah bisa 6 bulan, Bang. Pakai sepeda. Ya kan biar irit, Bul. Ini tapi ya pengkor kaki. Ya, jangan didengerin, Bul. Ah, Ya udah, Bang. Saya mau pamit. Iya dah, jago anu ya di jalan ya, jangan sampai ada apa-apa biar selamat. Pulang paginya ntar lu kesini. Iya, Bang. Semoga saudara lu juga biar pada selamat, nggak ada apa-apa di sono gitu ya. Amin, Bang. Ini makasih ya, Bang. Iya, sama-sama. Saya tak siap-siap dulu, Bang. Ya udah, heeh. Bang, saya siap-siap dulu ya. Ya. Lu kalau mau pulang langsung aja ya. Jangan mampir ke warteg. Ya, pokoknya lu jangan situ aja dah. Lu kalau mau belanja, mending ke Ucok aja situ. Kayak wartegnya dewek aja. Pokoknya jangan aja. Im, lu udah lupa sama Tumina? Hah, au ah, kagak jelas. Kagak jelas gimana sih, Im? Lah kemarin gua lewat rumahnya sono, lah gua liat balak banget, kosong. Ikannya juga kagak ada yang ngempanin, au, pada mati kali. Iya itu ya, lama banget deh ya. Lah, iya. Ampun dah gua mah. Iya itu rompi siapa itu? Ya, rompi gua. Boleh tuh gua minjem tuh. Kenapa bae mau dipinjem? Gua lanjut gua semua. Di sini gua cobain. Tapi ajak gua ya. Ya kalau lu begitu, lu di luar mau emang? Jadi gua nungguin lu di luar. Lah iya. Iya amat lu. Oh, Udah ganteng lu kalau begitu. lah kan keren. Keren banget lu. Iya. Semalam nih, Mat. Iya. Gua sambil makan. Iya. Nonton TV, Mat. Film Andin. Terus? Dia bilang, Bang Boim kayak Aldebaran deh. Kata dia begitu, Mat. Itu kan peluang itu. Wah, berarti dia demen sama lu, bener itu. Iya, makanya. Ah, ini kunci motor ini. Lah iya. Gua pinjem dong, gua pakai itu motor kono. Ya, lu Im, udah jaket juga minjem, motor juga minjem. Eh, motor lu kemana sih? Lah, motor gua nang karak kono, rusak. Belum lu tebusin? Lah, belum. Motor dipakai doangan. Kalau udah rusak mah kagak mau tebus-tebus. Belum ada duit gua. Hah? Lu berapa duit sih? 700.000. Besok gajian dibayar. Iya. Eh, gua ikut nggak nih? Ntar gua beli nasi aja lu mah. Udah, Lauknya pakai apa aja? Rumah itu udang sama rendang dah. Oh, jangan itu kemahalan. Telur aja, telur ya. Telur. Iya, telur aja. Ya udah, apa kek dah, yang penting mah gua Ya udah, ntar. magang ntar. Iya, ntar gua bawain ya. Jangan lama-lama lu ya. Kagak. Ntar, Mat, gua pintain nasi sama kuahnya biar banyak, Mat. Biar lu bertenaga. Sampai jangan lupa tuh. Iya, pokoknya beres dah. Gua banyakin ntar. Ilah, motor keluarinnya susah amat sih ini ya. Aduh. Ya, kemana ngejeratnya nih orang beli nasi? Udah dari pagi belum makan lagi. Aduh, ampun dah, bener-bener dah si Boim dah. Boim, Boim. Ya, cacing. Kasihan amat lu ya. Lu juga lapar ya, cacing. Cuman ada air putih, rokok, kopi. Air putih, rokok, kopi. Ya, elah cacing, cacing. Maafin gua, cacing. Lagi begini mau nyanyi juga nyanyi apa? Ya, tenaga gak tinggal 20% ini mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa deh? Iya, Mat. Kawan sampai? Tadi siang, Mat. Tadi siang? Iya. Duduk, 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 Pak deh. Aduh, enak ya. Udah banyak perubahan. Ya, begitu dah kira-kira. Hebat kamu. Udah dicat. Ada mejanya lagi. Unik juga mejanya ya. Ini depan rumah Pak RT. Lagi nangkrak gue. Oh, iya. Saya bawa kemari aja dibikin meja tuh. Iya. Ya, namanya juga daripada nggak ada kepake ini. Iya, bagus, Mas. Nah, iya, bekas bulungan anu nih, Pak deh. Kabel. Boleh, ngopi ya? Air putih saja, Mas. Air putih? Iya. Oh, banyaknya air putih, Mas. Iya. Tuh, ada tuh. Iya. Pak Ade sih kelamaan di kampung. Iya, Mas. Aku mau ngurus itu, Mas. Jadi nggak tahu nih perkembangan kantor saya. Di sana tuh aku banyak urusan, Mas. Oh. Termasuk ngurusi masalah Tumina begitu, Mas. Oh, Pak Ade kesini sama Tumina? Enggak, Mas. Sendiri aku. Tumina di sana, Mas. Sudah menikah begitu, Mas, sama bos bakso. Oh, jadi dia sama Iya. anak tukang bos bakso. Betul, sudah dibikinin rumah di sana, Mas. Wah, hebat. Iya. Si Ngarto kemana si Ngarto? Kan ngikut lagi kemari? Enggak, Mas. Aduh, itu anak. Aku suka pusing sama dia tuh, Mas. Pusing kenapa sih, Pak Deh? Kemarin aku beliin kambing lagi, yo. Iya. 3. Mati lagi, Mas. Mati kesetrum? Bukan, kecebur di kali begitu, Mas. Kecebur kali? Iya. Gimana sih si Ngarto? Akhirnya aku suruh ikut suaminya Tumina aja dah, dagang. Oh, jualan bakso? Iya. Iya, ya iya dah. Mas. Kalau begitu mah mendingan jualan bakso dah. Iya. Pak Deh, rokok, Pak Deh. Iya, Mas, ada. Mas. Rokoknya mana ya? Iya, pada bisa aja ngingetin masa lalu aja ya. Iya. Waktu ingat pertama kali aku kemari ke situ, Mas. Ini yang beli nasi kemana ya si Boim? Sampai udah mau maghrib belum juga nongol. Boim siapa, Mas? Itu Ansip. Oh, masih juga ya? Lah masih, mana hujan begini nih. Cuman baru kelar gorengan doang tuh, Pak Deh. Air putih, kopi, gorengan. Jadi belum makan kamu ya? Lah belum dari pagi. Bener-bener si Boim. Kalau diginin, kalau hujan enak ya, Mas. Lah iya, air jadi nggak mampet ke sini, Pak Deh. Iya. Ini aku teringat di sini, Mas. Ingat apaan? Ini opo lagi? Buah kok kayak trompet begitu. Iya, ilah, pakai diingetin. Itu pertama aku datang kemari begitu, Mas. Iya. Tuh, punya gue masih ada tuh. Oh iya. Iya, buahnya gak ada tuh, satu dua mah di atas. Oh iya. Oh iya, Mas, Kenapa? Saya lagi masak air, Mas. Ketahuan mau kemari, pakai masak air. Iya, aduh. Sepertinya aku mau pulang ini. Oh iya. Itu ada hadiah buat kamu, Mas. Hadiah? Iya. Nanti malam kamu ke rumah saya, yo. Ya, insya Allah saya nanti main ke rumah dah. Iya. Tapi aku permisi ya, mau ngeliat. Ini takut kompor itu, Mas. Ya udah, ya ntar airnya kering kebakaran lagi. Ya sudah, aku mau permisi dulu ya. Oh iya, Pak Deh, ha. Tapi masih gerimis ini, nggak mau apa emang? Nggak apa-apa, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok dituntun, Em? Ah, bapak lupa ya nih, nggak bisa bensin. Iya, jarum ininya mati, jarum bensinnya. Ah, jarumnya doang lempeng, gua kira masih banyak. Ah. Iya, dibawain. Nah, sini loh. Ah, banyak banget lo, ah. Lapar banget dari tadi. Kacau bener, mana hujan. Ini makanan lu nih. Lu bikinan Duduk, si Retno tuh. Ya. Bikinan siapa? Si Retno. Bikinan si Retno. Iya. Waduh, lah iya ngeliat layannya. Ya begitu dah. Tapi lu udah makan? Udah, gua dari sono. Lu lama amat ngapain baik? Ya biasa dah, ngobrol masalah hati ke hati begitu. Ya, tak gua lu. Im, im. Iya. Jangan lupa dulu. Mati itu ya? Mana juga emang gua belum ganti itu. Mana gua belum beli bensin, gua lupa. Buset, pantesan aja gua kira mah. Pulang aja gua bawa. Lah untung kagak mogok di depan warteg. Kalau di depan warteg, waduh bisa hancur. Si Boim, aduh, lu gimana sih? Ya, sorry dah, gua juga lupa. Tadi gua mau beli di Ucok situ lah, tutup. Akhirnya gua tuntun aja dah. Olahraga, Im. Wah, olahraga apa gerimis-gerimis begini? Ini cumi sama rendang ini. Telur itu, telur dadar. Oh. Tapi sambelnya gua banyakin tuh buat lu. Ya, pakai sambel lagi. Iya Mas. Tadi gua mau pulang. Gua permisi. Mbak, Mbak, boleh cium tangan enggak? Maaf gitu. Oh iya. Tapi tuh dia mau cium tangan. Cium tangan. Iya, cium tangan gini. Kok bau bawang begitu, Mas. Pakai tangan dulu lagi cium. Ya, itu tuh umpamanya kayak gitu. Oh, umpamakan. Mau ya tangan gue cium. Mau. Iya, cuma bau bawang. Biarin dah bau bawang, bau bawang lah. Berarti dia nggak perlu itu. Ya, makanya gue lagi deketin terus begitu. Pokoknya, Mat, lu sama anak buah lu terus ditimbul. Jangan ke sono dah. Soalnya foto lu gue udah kasih tahu sama si Retno. Retno, Retno, ini kalau ada orang dua ini datang, jangan layanin, cuekin aja. Wah, begitu. Soalnya itu peluang gua, Mat. Ambil, Im, ambil. Gua cuman makan mah. Pergi wae ke anu Padang. Ya pokoknya terserah lu dah mau makan di mana kayak, asal jangan di situ. Gondol loh, si Retno. Nah, itu idekan gua soalnya. Menan mau idekan kayak mau apa kek? Pokoknya peluang besar ini mah. Iya. Kayaknya masih bau bawang masih. Rendahan aja lo. Mau bau bawang aja pakai ciumin. Masalah bawang sih kagak masalah, Mas. Yang penting tangan siapa dulu. Tangan Retno gitu. Iya, Im. Apa tuh? Tadi Pade udah datang, Im. Pade mana ya? Pade. Oh, si Bewok. Iya, ada yang ngademin. Ah, gua dari pagi lewat situ kagak ada orangnya. Tadi jam 1. Oh. Udah nyampe. Siang. Nah, iya. Oh, tahu udah gua mah tadi pagi gua liat kosong. Jadi, sama si Tumina itu dia kemari. Ya itu dia, Im. Dia makanya lama di kampung. Iya. Dia ngurus-ngurusin si Tumina. Oh. Jadi dia nikah sama anaknya bos baso. Udah begitu dibikinin rumah lagi, Im. Paling udah dibikinin rumah 5 kali 6, Mat. Udah gitu, Im. Apa tuh? Dibeliin mobil Avanza, Im. Emang? Iya. Ya, paling ke mobil gue ngredit, Mat. Udah gitu, Im. Mas kawinnya nih itu 1 kilo. Wah, lu percaya aja, tembaga itu pasti. Tembaga nih, dari sini sampai sini bilangnya belum cincin. Ah, tembaga itu, tembaga. Masuk ke tembaga itu. Belum kaki ini. Lu kagak terima amat rumahnya, Im. Ah, nggak ngaruh gua mah. Ya syukur kalau emang kagak ngaruh mah lu. Si Ngarto aja, abang sepupunya dibeliin motor trail yang KLX itu. Ya, jadi kata apa itu? Wah, pokoknya itu sekarang nih si Ngarto aja udah enak ngikutin dia jualan bakso. Gua mah kagak percaya pisan lu. Ya kan kagak percaya ya, bos bakso mah, Im. Pengen, Pasti aja. Pengen dikata apa itu? Ya. Udah gitu, Im. Oh, itu. Ini pada nih rencananya nih mau dibikinin rumah juga. Lagunya. Lu kenal kan baju nganten, Im? Iya. Yang panjang itu kalau ngelamber tuh. Iya. Itu, Im, harganya berapa? 25 juta, Im, dia beli. Pengen dikata apa? Pengen kata tuan putri. Ngaruh gua mah. Gak bisa aja, Im. Ya orang bandar bakso, am cabangnya aja 26 cabang. Bodo amat, kagak ngaruh gua mah. Lu ngapa lagi? Enak enak pilek gua nih, hujanan. Lu nggak pilek? Iya. Kamu kenapa pilek nginsek-insekan begitu? Kayaknya bawaan cuaca mati ini. Kata gua mah makan tuh nasi tuh udah keburu dingin. Iya, ntar, Im. Nyewa gedungnya aja sehari itu 100 juta. Ah, bodo amat ah, lu makan nasi tuh ah. Ya, ntar aja lah gua bawa ini ah. Gua pengen kencing ini. Ya kencing sana belakang. Ah. Ya, ini nasi buatan Retno. Terima kasih, Boimku sayang. Kau sangat baik hati sama teman. Ini nasi romannya keras amat, Im. Kagak, masih enak itu. Makan ah. Si Teor ngeliat nggak ya? Mana mas kawin banyak banget lagi. Kalau kurang-kurang kuat iman, banyak berkekah ini. Mana dalam banget lagi. Mbak, maafin saya ya, Mbak. Tanah yang deket pun bambu ada yang mauin, Mbak. Bukannya saya mau jual sih, cuman saya bagaimana ya, Mbak, saya juga serba salah. Jadi teman saya itu mauin buat nambahin katanya 60 meter kek, 70 meter kek katanya gitu, Mbak. Maafin saya, Mbak, ya. Bukan artinya saya mau poya-poya, Mbak, jual tuh tanah. Moga-moga bapak di sono biar tenang. Saya juga nggak mau kesalahan. Saya cuma minta izin aja begitu, Mbak. Ya Allah, muliakanlah orang tua hamba ya Allah di alam kuburnya ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mbak, saya mau pulang dulu ya, Mbak ya. Mau pamit, Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Udah, kagak ada yang makan. Ikan pada puasa apa ya? Umpan gua udah canggih banget, masih kagak dimakan juga. Punya anak satu, manjanya naudzubillah. Belum dibeliin kendang, udah kabur kemana tahu. Kan. Pakai mati lagi nih HP-nya. Gua bingung nih anak. Nah, pakai ini kali nih, nyambung nih. Tong, monitor tong. Tong. Monitor, angkat tong sayang. David. Hidupinlah HP David. Aduh, anak papih gimana sih? Udah 3 hari nih kagak pulang-pulang. David. Cepetan apa hidupin tuh HP? Ini lagi HP rusak, gua suruh dandanin. Gua ngerti juga kagak dandan ginian. Orang mau kan dibawa ke elektrok. Di servis TV kek, servis radio kek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pade. Iya, Mat. Kamu sedang apa, Mat? Mancing, Pade. Oh, saya pikir lagi apa kamu? Iya. Tuh, dapat kan, Pade? Kok pancingnya aneh ya? Tuh, gabus, Pade, gabus. Aduh. Kaleng kok dibilang gabus. Kenapa ini, Ster? Pade, doyan mujair? Doyan aku mah dibakar, dipanggang, doyan aku mah. Duh, kena mujair, Pade. Mujair kena, Pade. Bentar, Mat, Tapi kok nggak panas ya? Orang musim hujan, panas di mana sih? Bukan, soalnya aku lihat kamu aneh begitu, Mas. Pade, tolong ambilin panggangan, Pade. Yang mana, Mas? Itu yang dari tas itu. Oh. Untuk apa, Mas? Kita bakar mujair. Tuh, kena lagi kan mujairnya. Aneh kamu, Mas. Kamu saja, Mas, yang makan itu, Mas. Masa kaleng mau dipanggang? Duh, aneh kamu. Bentar, Mas, La haula wala quwwata illa billah. Netral. Apa sih? Emang saya kesurupan? Soalnya kamu aneh begitu, Mas. Aneh apa? Orang lagi mancing aneh. Ya sudah, kamu saja yang makan. Kaleng mau dibakar. Aku mencinta, kau tinggal pergi. Brik. Cinta tak terbalas. Tong, Aku tak monitor. sakit hati. Tong, monitor. Monitor. Ya, David. Kemana sih lu? Bocah. HP-nya pakai dimatiin. Ini kamu telepon model apa, Mas? Kok suaranya kayak bebek kejiret begitu, Mas? Ini bukannya telepon, Pade. Apa, Mas? Ini namanya HT. Oh, begitu. Iya, ini alat. Ini Pade, kalau misalkan Pade lagi megang ini nih Pade nih. Iya. Itu Pade saya megang satu lagi. Iya. Nah, saya kontak-kontak lah Pade, nanti bunyi di sini. Oh, untuk berkomunikasi. Nah, begitu. itu maksud saya Pade. Iya. Angsip, Sapam, Oh. Pak Polisi, semua pada pegang ini Pade. Iya. Gitu. Nah, Pade kan ilmunya banyak. Kamu bisa aja, Mas. Kenapa, Mas? Pastinya bisa kan dandanin ini. Waduh, ini bukan bidang aku, Mas. Aku nggak bisa seperti ini, Mas. Kamu bawa aja ke tukang servis, Mas. Servis TV. Bisa-bisa aku kesetrum, Mas. Ya. Aku nggak ngerti, Mas. Sama, saya juga kagak ngerti, Pade. Memangnya punya siapa ini, Mas? Si Boim. Si Boim? Iya. Oh, iya. Dikirain bisa, Pade. Bukan bidang aku lah. Kamu bawa aja ke tukang servis, Mas. Nih, ah. Udah, taruh aja, Pade. Kamu nih saya suruh datang kok kagak datang ya. Aku mau beli oleh-oleh begitu, Mas. Iya, Pade. Saya kan masih repot, Pade. Masih banyak buat kerjaan. Oh iya. Emang mau ngasih apa sih, Pak De? Oleh-oleh dari kampung? Ada sesuatu, Mat, untuk kamu, Mat. Oh, ada sesuatu. Iyo. Waduh, nampaknya sangat berharga sekali tuh, Pak De. Bukan main, pokoknya spesial untuk kamu, Mat. Oh, spesial. Nih, Mat, untuk kamu. Tasbih, Pak De. Iya, itu spesial, Mat, untuk kamu. Oh, iya. Itu dari guru saya begitu, Mat. Kok guru Pak De bisa ngasih ini sama saya? Kemarin di kampung aku cerita-cerita banyak tentang kamu begitu, Mas. Oh, gitu ya. Iyo. Pas aku mau balik ke sini lagi, Mas. Iya. Aku dititipan itu, Mas. Dia bilang, ini untuk teman kamu yang namanya si Teor begitu, Mas. Ya banyak terima kasih, Pak De. Iya, Saya sampai Mas, sama-sama, Mas. dikasih tasbih. Iya. Tapi punya saya kecil, punya Pak De gede itu. Kalau yang ini lain, Mas. Saya kan seniman begitu, Mas. Iya. Sudah disesuaikan begitu, Mas. Kalau saya dikasih kayak gitu, saya mah nggak mau, Pak De. Malu. Ah, ini udah bagus, Mas. Iya. Aku sudah cocok pakai ini begitu, Mas. Oh, gitu ya, Pak De ya. Iya. Ini saya banyak terima kasih, Pak De. Iya, Mas. Guru Pak De sampai perhatian sama saya. Iya. Kalau Pak De udah pulang lagi ke sono, salam dari saya. Banyak terima kasih. Nanti aku sampaikan, Mas. Iya ya, Pak De ya. Iya, Pak De. Saya baru ngeh. Apa, Mas? Itu bewok kemana? Aduh, kesundut begitu, Mas. Kesundut. Iya. Emang lagi lagu apa sampai kesundut begitu? Kan aku malamnya habis begadang begitu, Mas. Terus yang kan aku ngantuk tidur-tiduran begitu, Mas, sambil ngerokok. Kebakar begitu, Mas. Apa grepet nih sebelah begitu, Mas. Kan kalau grepet malu aku, Mas. Jadi aku cukur aja gitu. Aku tinggalin seperti gini, Mas. Ya lagian. Ngerokok sambil tidur. Kira-kira masih berwibawa begitu, Mas? Lah masih. Tak malah tambah muda. Yang ini bersih, yang ini bersih, tinggal ini. Oh iya. Pantesan tadi di warteg pelayanan senyum-senyum begitu, Mas. Warteg. Iya, aku makan di warteg situ, Mas. Warteg yang deket Alfa. Iya, itu yang sebelahnya Alfa begitu, Mas. Waduh, Kenapa, Mas? agak apa deh. Masakannya enak loh, Mas. Iya. Pelayannya cantik. Ada teh lalatnya di sini, Mas. Seperti LP begitu, Mas. Ya, diblokir juga dah ini udah. Rencananya besok aku nggak mau masak, Mas. Mau makan di situ aja, Mas. Jangan apa deh. Jangan. Kenapa, Mas? Mendingan masak aja. Loh, kenapa? Aku kan nggak masak mau makan di situ begitu, Mas. Jangan apa deh. Terkapiran diblokir. Blokir apa, Mas? Itu kan demenannya si Boim. Oh, itu pacarnya si Boim. Ya enggak juga demenannya. Oh, iya. Ntar Pak De diblokir sama dia. Oh, Nih yang udah kena blokir nih. Saya. Si Babang Kong. Bang Sain. Sampai si Timbul. Sekarang Pak De lagi mau nambahin. Ya, kebanyakan blokir Pak De. Oh, begitu ya. Lah iya. Ntar mah Pak De kalau makan jangan di sono Pak De. Mendingan di anu ke di Padang. Di pecel lele. Oh, Di mana iya. kek? Iya. Besok aku masak di rumah aja deh. Lah iya, mendingan masak di rumah. Mau sepiring kek, 2 piring kek, 3 piring kek. Ya enggak juga, Mas. Bisa ngadat tuh Linmas. Iya. Buat diblokirin lagi Pak De. Iya. Kita jadi kayak teroris. Diintip mulu. Oh, begitu ya. Ditandain. Oh, iya. Aduh, sudah sore ya. Udah sore Pak De. Aku mau permisi dulu ya, mau pamitan. Mau pulang. Oh iya dah. Ada tamu begitu, Mas. Ada tamu. Iya. Ada yang mau beli burung, Mas. Burung apaan? Aku kan punya burung petet Jawa begitu, Mas. Petet Jawa. Ditawar 1 juta begitu, Mas. Jangan lupa traktir. Pokoknya kalau sudah deal pasti aku traktir, Mas. Iya, ya mudah-mudahan aku tuh burung. Iya mah, doain saja mah. Saya doain, insya Allah. Iya. Aku mau permisi yo. Oh iya Pak De. Iya Pak De, ini cara gunainnya bagaimana ini? Loh, itu kan untuk kamu berzikir begitu. Oh, Mas. buat berzikir. Iya. Iya, dah ngerti dah kalau begitu mah. Ya sudah, aku mau permisi ya. Oh iya dah Pak De. Hati-hati ya Pak De. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Klik, klik. Klik. David. Klik. Ya, angkatlah David. Aduh, Tom. Klik, klik. Anak papi, sayang. Pulang, Tong. Ngambek sih sampai segitunya ya. Biarin. Sampai mati juga, Siapa tahu nyambung. David, Tong, pulang ayo. Emak lu nangis mulu kan nono. Pakai rok, disobekin roknya. Pakai celana, celana disobekin. Sampai nyuci piring, piring gue dibanting. Kan lu pulang ya. Lojer, Lojer. Boim sedang menuju kemari, Lojer. Break, break. Lojer, ujung. Awas lu Jaka. Si Boim udah kayak pendekar Bukit Tengkorak. Toya sakti gua kali. Iya. Toya sakti. Salam hormat suhu. Ya, ada lagi ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suhu. Kira-kira murid mau duduk di mana suhu? Ya, lu Im, lah di situ Im. Lu kalau mau depor ya depor di situ. Jangan kotor nanti suhu. Iya. Diam-diam kau di sini. Ya, bener dah. Ya, pakai jatuh lagi. Ya, kagak salah dah ini mah dah. Kagak salah, kagak Kalau salah. kata diem-diem sini, nah begitu. Suhu, ini capek saya pulangin Suhu. Taruh lu sono. Kemarin murid minjem, murid kehujanan guru. Ya, ini lagi datang. Bikin orang ruwet lagi, weh, nambah ruwet. Buat pagi gua malam, Mas. Amalan, lu kira gua kiai mau minta amalan sama gua? Gua Kenapa lu? Gua kalah set sama si Jaka, Mas. Kalah set sama si Jaka? Iya, Mas. Kalah set apa? Aduh, Mas. Kalah set apa lu? Aduh. Jangan sampai kalah saingan gitu, Mas. Lu kalah saingan sama siapa? Sama si Jaka, Mas. Jaka, Jaka mana? Jaka supir angkot, Mas. Jaka supir angkot. Iya. Ya kan dia pakai mobil, gua pakai motor, Mat. Kalah gua, Mat. Gua minta amalan sama lu deh, Mat. Lah, minta amalan sama gua. Lah sama Pak Ustadz sono. Ya nama gua. Kan lu bisa, Mat. Bisa apa? Gua bisa macul. Ini lu ngopi no, pikiran lu biar tenang no. Enggak mau gua, ah, gua lagi begini, Mas. Lagi kusut pikiran gua, Mat. Rokok tuh. Dengan tuh kayak tuh kalau mau ngopi mah. Gua lagi males ya, Mat. ah. Minta amalan sama gua mah kagak bisa apa-apa. Kalau suruh macul gua bisa. Jadi bagaimana, Mat? Emang ceritanya bagaimana itu? Jadi begini, Mat. Gua kan ke warteg. Iya. Ada si Jaka, Mat. Si Jaka. Gua liat lagi ngobrol, Mat. Lah biarin aja emang dia lagi makan kali mah. Lapar perutnya. Ah, bukan itu mah. Gua liat lagi godang-godain sih. Ya orang di warung mah wajar aja godang-godain mah. Bukan begitu, kalau dia sendiri sih bisa juga gua tegur, dia bertiga. Bertiga? Lah iya. Lah mana temennya pada betato lagi. Lah gua takut lemongan itu mah. Apaan lu Lin, Mas? Tukang blokir. Ah, kagak dah lemongan itu mah. Aduh. Bagi gua apa kayak amalan kayak apa kayak dari dulu dah. Yah, lu mah nggak tahu. Gua juga lagi ruwet. Lu Lu ruwet datang ke sini bikin ruwet juga. Lu ruwet ngapa emang lagi? Lah gua si David ono. Ngapa si David? Minta kendang mulu sampai kabur. Ngadat, Im. Ini kan udah 3 hari kagak pulang. Mana handphone juga dimatiin. Maknya no, nangis mulu, marah-marah mulu. Jadi lu belum beliin? Lah belum. Orang kata gua juga lagi nyari urusan ini. Oh gitu. Jadi gua bagaimana ini? Ya bagaimana? Lu usahain sendiri lah sono. Oh, bukan, mana bocah cakep banget lagi. Kalau sampai jatuh ke tangan si Jaka, wah ini mah repot ya urusannya. Bisa toya gua keluarin dah, gua sabet-sabetin. Ya terserah lu dah, mau gimana kek dah. Gua mau juga sama, gua lagi ruwet ini. Lah, emaknya si David mah noh, Apa tuh? Pakai rok, rok disobek. Pakai baju, baju disobek. Oh, tak. Nyuci piring pakai dibanting. Siapa yang kagak dongkol gua di rumah. Lu juga lagi pusing ya? Lah iya. Aduh, bagaimana ya? Iya, Haji Bahar nggak jadi mau beli tanah lu. Ya itu dia, Im. Gua tadi habis dari Kober. Habis ziarah. Oh, ke rumah, ke orang tua lu. Iya, ya sebenarnya kan gua mah kagak ingat dari omongan orang tua gua yang suka ngejual-jual begitu. Iya, emang kalau namanya orang tua mah kayak gitu, di mana juga. Ya lu kan tanah lu lebar, Mas. Ya lu jual aja dikit mah, kagak apa-apa. Ya, banyak sih emang dia mintanya 60-an, 60 meteran gitu. Iya, kagak apa-apa, dia juga Haji Bahar kan buat anaknya itu. Beliin juga dia buat bikin rumah. Ya udah ntar udah gua urusin dah dulu dah tuh. Iyalah, daripada anak lu si David Ngadat nggak ngadat karuan ya. Iya. Kemudian lu jual aja dah, lu beliin gendang tuh. Kalau punya anak berbakat mah udah, Mat, beliin aja. Yang jual juga kan bakal bukan poya-poya, Mat. Lah kagak. Ya ini kan lu namanya lagi dapat rezeki. Ya lu jual aja dikit mah. Iya sih emang. Gua mau jual aja dah. Nah, iya. Ya, tapi kalau udah laku ya jangan lupa komisi ini. Ya ilah, belum gak anu udah komisi aja lu, Im. Ya, bukan, motor gua di bengkel ono, baru masuk 400. Ya boleh baik komisi mah 300, gua mau nebusin motor begitu. Ya yang penting doain aja dah. Nah, iya. Gua bukan ngajarin suruh lu jual tanah. Maksudnya itu kan dapat rezeki, lu Iya sih. sisihin buat anak lu, buat biar di 2-3 juta mah buat beli gendang. Lah kalau anak punya kebiasaan mah kudu didukung mah, terkecuali anak lu susah dibilangin baru dah lu omelin begitu. Iya sih emang gua kan belum nemuin Haji Bahar nih. Ah. Paling baru besok ya gua Oh. nemuin Haji Bahar. Oh gitu ya. Iya. Ini gua bagaimana ini? Apaan? Lah ono masalah si Retno gua. Bodo amat ah. Itu mau urusan lu, masalah percintaan itu mah. Ah. Hai Toya Sakti. Apakah kamu siap bertempur dengan si Jaka CS? Aduh, ini bagaimana ya? Geleng kagak, manggut kagak. Punya mah gua ngomong kayak gitu. Ya lagian lu kayak orang sedek. Lu kayak bambu lah lu ajak ngomong. Emang dapat pusaka dari mana itu? Lah itu deket pun pare, gua rorot aja udah. Ujuk busek ke. Anu tunjangan pun pare orang dengan bubut bae. Lah gua mah kalau lembongan ini apa gua rorot-rorodin udah. Ya, kalau udah hawa kesel mah merusak punya orang itu mah. Tapi bagaimana lagi? Udah pusing gua. Jangan sampai si Retno jatuh ke tangan si Jaka CS. Ya. Nah itu tas belu itu. Nah, iya itu, gua dapat daripada itu dikasih dari kampung, dia lagi pulang kampung dari gurunya katanya. Oh iya. Hebat juga lu, Mat. Pakai dikasih ginian sama gurunya. Emang gua tahu dia pulang kampung terus dia balik lagi ke sini, gua dititipin itu dari gurunya. Oh iya. Lah baru tadi itu dipakai gua belon sama gua. Oh, iya. Mungkin ini, Mat, jawabannya, Mat. Jawaban apa? Ya kali aja gitu, gua pakai ini mah bisa ada perubahan begitu. Gua minjem dah bangsa 2-3 hari mah. Ya tapi lu pulangin ya. Jangan sampai lu nggak pulangin. Lah iya. Ntar lu pada nanyain aja. Pokoknya tenang aja dah. Gua pulangin pasti. Bener lu ya? Iya. Ya, lu pakai aja dah dulu dah tuh. Terima kasih Suhu. Mungkin ini suatu pencerahan Suhu. Nanti 2-3 hari murid akan pulangkan Suhu. Gimana Kang? Bisa nggak? Aduh, ternyata rumit juga ya. Padahal penanganan ekstra saya sudah keluarkan. Pokoknya Mang Ter tenang saja ya. Ya kalau udah 2 jam belum juga rapi. Percuma. Alat segini lengkap. Sampai alat MacGyver saya keluarkan. Alat MacGyver apa gitu? Pokoknya tenang saja ya. Ini sudah sedikit lagi tinggal dibersihkan gitu. Oh gitu ya. Iya. Mana muka sampai demang-demong, pipi pada hitam, pada comong begitu, kayak orang dandanin panci aja. Nah, namanya ge resiko pekerjaan. Nanti juga kalau sudah dicuci hilang begitu, Mang. Tapi ngerti kan itu? Ya, sedikit-sedikit. Ini jangan-jangan dulu sekolah STM ya, jurusan elektro ya? Saya tidak sekolah. Ya, ketahuan kagak sekolah, pakai bongkar-bongkar gituan. Ini hancur bae dah mainan si Boim. Kang Teo tenang saja ya. Dulu di kampung saya punya teman tukang servis TV. Belajar? Enggak, saya cuma ngelihatin. Yeh, dia mau belajarnya begitu. Pokoknya tenang saja. Ini tinggal pasang antenanya ya. Ya coba. Nah, tuh Kang, tinggal pasang baterainya ya. Ya, coba sini. Saya takut patah. Ya, ya. Saya minum dulu ya. Minum, Kang, minum. Mudah-mudahan aja ini hidup. Nah, Kang, hidup Kang. Tuh, ada tanda kehidupan Kang. Mantap kali tukang sol ini. Bisa dandanin ginian. Siapa dulu? Anak Bandung. Iya, nggak disangka ya. Dikira cuma ngesol doang bisanya. Walaupun peralatan seperti ini, saya yakin pasti bisa ngebetulin seperti itu. Oh iya. Wah, ini masih Boim. Girang, masalah mainan dia ini. Tes. Di lojer. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Apaan sih? Hitung-hitungan saja. 4 kali 4, 16. Sempat kagak sempat harus dibalas. Mantep Kang. Iya. Testing. Kue cucur anget-anget. Ada tukang sol, mukanya hancur banget. Wah, kamu nih sudah hatinya sudah dibetulin, malah ngatain saya. Jangan suka mudah tersinggung. Saya mah lagi ngetes aja ini. Oh iya. Kang, doyan keripik? Iya, terima kasih. Tuh ada juga tuh, non goreng tape tuh. Iya. Kue tape apa goreng tape? Iya. Iya, ngomong-ngomong ini ongkosnya berapa duit? 100 saja lah. 100? Iya. Ya cuman beginin, ntar urusan sama si Boim ya. Iya, nggak apa-apa. Itu juga sudah alhamdulillah. Udah oke nih Kang. Iya. Bocah ngadat sampai segitunya ya. Ini apa lagi ini? Kayaknya bukan nomor dia ini. Papi, ini David. David pakai HP teman. Soalnya HP David kemarin kecemplung di got, jadi mati. Pokoknya kalau David belum dibeliin gendang, David mau ikut teman David aja kerja batu bara di Kalimantan. Yah, ini kalau emaknya tahu, mungkin jadi dah celeng bisa. Gara-gara belum dibeliin gendang, belagu-belagu pakai memantau Kalimantan. Bocah. Belum tahu aja dia. Ntar kalau urusan bapaknya udah beres, gua beliin 3, 4, 5 biar jejerin tuh di kamar kendang. David, mendingan nabun ah. Es lilin cece kelapa muda. Tereroreng, terereng, tererereng. Deng, dong, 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 deng, dong, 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 deng. Bakar singkong enak kali Pak nih. Nyebut singkong ah. Bos, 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 kantor sepi amat ini ya. Pada kemana ini? Ah, keripik, makan keripik nih. Ini makan keripik. Makan ayam repot nih, gue yang makan duluan daripada ayam. Ini makan dingin-dingin garing. Wah, ini udah ginian ini. Halo, tes, tes. Halo. Pak RT. Halo. Pak RT, nyaut lah. Ibuin jadi nyambung ini kok kagak. Halo, RT. Ibu di kebun nih. Halo. RT. Rusak kali ya, kagak nyambung-nyambung dari tadi. Halo. Orang ini rumahnya bermerek juga ini. Tapi kagak nyambung dari tadi Pak RT. Kagak nyaut-nyaut. Duh, si bos mana ini ya? Sepi banget ini. Bawa aja ini ah. Bergaya-gaya ntar di pasar ah. Tahu, aduh. Kontak, kontak, 1, 2, 3. Kontak, kontak, 1, 2, 3. Halo. Kontak. Salatullah, salamullah, salatuha rasulillah. Halo, assalamualaikum. Anybody there? Kebiasaan ya, bubuk ditinggal sepi begini. Tapi motor mah ada. Keripik di bawah ayam baru nyaho loh. Oh iya, siapkan airnya supaya nggak seret. Hai Tayor, ada Boim nih. Aduh, mana lagi orang? Retno Sri Wulandari. Dari mana emang Neng? Dari pasar Bang Boim, beli sayur-sayuran. Yuk abang anterin. Ayo Bang Boim. Ya. Untung si Jaka demennya bukan sama dia. Coba-coba dah kalau demen sama dia mah. Bisa gua sabet-sabetin sama toya sakti gua. Belum tahu aja sama gua. Waduh, Pak Ustadz Boim, udah lama. Udah, kemana aja sih lu? Kagak, gua tadi mau nyebut singkong. Ketemu Bang Sain. Jadi ngobrol dah. Bukan kantor di udah sepi begini. Lu sana lo. Ah. Keripik tadi gua caplok tuh. Lu main caplok-caplok aja. Gimana sih, Im? Ya, orangnya kagak adanya. Ya makan aja. Lu tadi ngapain sama Bang Sain di sono? Tadi gua pas mau nyabut singkong, ada Sain seberang. Oh. Mau nyodok kloto dia. Oh gitu. Iya, gua mau nyabut singkong. Tuh, api nyampe mati. Jadi kagak jadi nyabut singkong? Kagak jadi gua. Kabar gembira coy, kabar gembira. Kabar gembira apa? Pantesan wajah lu berseri-seri. Nih, gua pulangin tas B lu. Udah berarti dulu nih. Udah kemarin gua salah paham doang sama si Jaka kalau gitu. Salah paham gimana? Lagi semalam kan gua ketemu dia. Iya. Pas banget dia lagi sendiri. Temen-temennya lagi kagak ada tuh yang tatoan. Gua tanya, Jaka, lo demen si Retno ya? Kalau gitu cuma salah paham doang. Terus dia demen siapa? Dia mah kalau gitu demen emaknya. Demen emaknya. Iya. Emang masih cakep emaknya? Lah cakep umur 40-an dah. Oh, sedang-sedang kali ya? Iya. Gua bilang lu jangan macem-macem sama si Retno Sri Wulandari. Itu nggak apa-apain si Jaka. Ya kagak lah, orang kagak salah. Justru gua yang minta maaf mat sama dia. Nggak bagus itu namanya. Tapi gua bilang juga sih sama dia, lu kalau mau demen sama emaknya aja. Sekalian tuh temen lu yang tatoan tuh bilangin, gua kata gitu. Kalau mau makan makan aja, jangan suka jelalatan. Gua kata jangan sampai gua blokir-blokirin lu pada. Gua kata gitu. Lu kata gitu. Iya. Makanya ini kabar gembira begitu Mat kalau lu mau tahu. Iya, benar loh. Ada pencerahan begitu. Bagus ya kalau begitu mah. Pokoknya Mat, kalau dia masih pada bader, gua seblak-seblakin sama toya sakti gua. Lah, emang tuh bambu yang tunjangan pare lu kagak buang? Lah ada gua taruh di pos lo di pojokan. Lah pelatih gua huru hara itu. Dia belum tahu ada si Boim. Iya, Apa tuh? HT udah bagus, suaranya udah nyambung. HT apa nih? HT gua. Iya. Lah gua kagak ngeliat HT dari tadi. Gua cuma makan keripik doang. Ah, yang bener apa, Im? Busek lah kata gua datang gua kagak ada. Tadi gua taruh sini. Gua pergi mau nyabut singkong. Makanya kalau kantor mah jangan suka kerja sepi begini jadinya nih. Lu sih Pikiran gua mah sebentar doang, Im, nyabut singkong. Ngobrol di sono. Ah, yang bener apa lu, Im? Lah iya gua orang kata baru makan keripik doang. Coba lu diri. Diri gua udah kayak tersangka Mat. Gua periksain, ah, gua takut lu nggoroin gua, ah. Orang kata kagak ada. Ah, lu. Ah, lu mah orang kata kagak ada gua. Aduh, Mana ya? Gua cari dulu sini. Bagaimana sih Mat? Itu kan pelatih gua berkomunikasi Mat. Ya, hilang dah, Im. Nah, gantiin aja dah gua. Bagaimana ya? Tapi terserah lu dah. Gua mau belamparan suruh beli HT. Orang motor gua aja nang karak kalau dielai. Dapet gocap. Gocap apaan, emang mainan bocah? Itu gua kan dari Palura gua. Gua nggak tahu udah berapa duit. Mana habis didandanin lagi, Im. Udah bagus. Udah bagus. Lah suaranya udah main cerang. Coba itu. Ah, Gua tukang beling kali ya. bisa jadi. Lah lu janganan kantor kerja sepi. Tempat lu luas kan, ini deket jalanan tuh. Lu kalau ada orang lewat ngelihat HT, dicomot. Mana gua punya utang lagi yang 100.000 sama Kang Rungsep. Dia yang dandanin tuh. Oh, dia yang dandanin? Lah iya, sampai lama banget dia yang dandanin. Oh. Udah bagaimana dia? Mana ya nyarinya ya? Apa lagi ini? Siapa, Mat? Anak gua. Bucek lah emang belum pulang tuh bocah. Lah belon, Im. Pakai belagu-belagu, ikut temennya kerja di seberang, di pertambangan batu bara. Lah jauh-jauh amat kita ke sono. Abang kata dulu, Im. Gua baca apa nih? Papi, bagaimana? Udah pesen gendang apa belon? Tuh. Iya gendang lagi baik ditanyain ya. Lah iya. Gua kata mah udah Mat beliin aja Mat. Iya, gua beliin. Itu gua kalau emaknya tahu tuh WA. Iya. Buat celeng, Iya begitu tuh bocah ya. pakai belagu. Mau kerja di seberang, mau ikut temennya kerja di batu bara. Cuman gara-gara kendang doang. Iya. Dia belum tahu bapaknya. Padahal udah lagi deal. Emang jadi Pak Haji? Nah, jadi, ntar malam kan gua mau ngambil duit. Oh, kalau jadi malah boleh itu. Tenang, Im. Gua bagi lu. Iya. Besok motor lu tebusin lo ya. Iya. Cuman 300. Iya. HP juga gua beli ini baru. Gua nyaut Lu lu. merek apa lu? Ya terserah lu deh itu mah. Itu baru namanya kawan. Ono bawa engkong ono lagi. Kontek-kontek ono. Jangan-jangan HP lu bawa-bawa engkong ono. Lah iya lah, ngapa dia yang bawa-bawa itu? Aduh, mana kita mah lagi. Lah udah mungkin kita carian. Lah, iya. Bener-bener. Ampun dah. Ah. Kali kapan kemari deh ya? Lah kagak tahu gua. Aduh, bahaya nih saya teh belum nyambung juga. Ayo dah, saya nyambung. Waduh, kirain siapa yang bawa-bawa? Aduh, orang aku udah kelang kabut. Iya. Nyari nate. Kok gua Kamu, Udah pondok labuh. kamu sama teman gaya-gaya biasa gua. Oh. Kalau ngeliat orang kan aneh, gaya gua kelihatannya. Oh begitu. Saya mau berdua panik, nyari-nyari. Kirain mau hilang kemana? Ini tadi orang udah datang kemarin ada orang sepi, ada ini gua bawa baik. Emang dari mana, Kong? Juga kabu sama teman-teman lama gua sono biasa ketemuan dah. Oh, Gaya-gayaan aja di sini, gua sengkelang nggak hidup-hidup. Lagi. Nggak nyambung-nyambung gua. Lagian, bapak mah gaya-gayaan pakai gituan, orang pakai HP yang begitu-gituin tuh. Tapi apa punya gua? Coba sini. Ah, rusak kali mah dari siang sama eta kagak nyambung-nyambung. Apa sore? Apa abis di akhir dulu ini dandan nama si Untung. Kagak hidup dari tadi gua. Lah, ini hidup. Kagak dihidupin gua. Lah kagak dihidupin tadi kali mah. Gimana Pantes sih? wae. Lah gua kagak bisa ngidupin, gua mah nggak ngerti. Tuh, Lah iya ini ada mbak tuh. Jadi kagak tahu berarti gua. Nah, jadi deh gua kontek-kontekan ini sama Mr. Bruno. Jadi kagak ada yang nyautin pisan itu seharian. Kagak, dari siang ke sore kagak nyaut. Ya orang HT-nya kagak dihidupin. Kagak ngerti hidupinnya. Aduh, bagaimana sih? Bisa bawanya nggak bisa ngidupin? Iya, Im. Ya. Ntar lu, anu tuh, lu yang bayar tuh cepet tuh. Pendandanin. Tang Untung. Ongkosnya ya? Iya. Oh iya ini, ternyata udah ada yang masuk ini. Nah, kalau begini kan enak nih. Gue bisa kontek-kontekan lagi sama temen. Yang dari Cina, yang dari Jepang, yang dari Afghanistan. Itu kalau Mitiau tuh dari Cina tuh. Dari Cina ya. Ya, tuh Mr. Honda Dari mana? dari Jepang tuh. Dari Jepang. Iya, terus sama dari Afghanistan tuh si Mr. Bruno. Katanya dia mau cuti mat mau kemari. Wah, hebat. Mau datang ke Indonesia katanya. Tapi ntar gua kontek-kontekan di rumah aja dulu. Oh, ya iyalah. Ntar gua pulang gua taruh di kulkas dulu mat nih. Kalau di kulkas. Iya, kan habis di servis panas begitu mat. Iya, Lah bocah aja juga. Kalau panas kan dikompres. iya benar. Bukan begitu, Pak? Iya. Tuh. Lu kira timun suri taruh di kulkas. Lah bukan timun suri doang, Mat. Lah dia juga kan harus didinginin juga kalau udah kepanasan mah. Iya ya, gua tuh udah nggak ngebeliin lagi ya, yang baru ya. Biarin ini mah lu nggak usah beliin. Yang penting jangan lupa motor gua ono. Tenang, motor mah ntar lu tebusin. Apa sih? Apa sih? Belum tahu dia. Mat, Kenapa? bilangin Mat. Terserah lu dah. Begini, ini tanah padi Rut yang di ujung Iya. ada yang mainin sedikit. Nah, terus? Jadi dia ceritanya dapat rezeki nih begitu. Bagus kalau itu. Boleh gua dibeliin jas nih biar satu mah. Jas. Iya. Jas buat apa sih, Kong? Iya, buat kalau sholat Jumat kayak apa kayak udah gimana? Dasi kupu-kupu sekalian kan nih, Kong? Enggak ah, emang gua pengacara. Ya kali gitu biar gagah, beribawa. Enggak usah. Beliin Mas. Cuman jas doang mah. Tenang, gua beliin. Iya, Kong. Ono pisang yang doyong udah ditunjang belum no pisang ngetanduk? Udah, beres sudah. Ah, mantep. Jadi dah, Kong. Saya beliin. Cuman jas mah. Iya Mas. Itu si Timbul getol amat kayak gini belum pulang. Timbul orang masih di kampung. Masih di kampung. Lah, iya, katanya mah 2 minggu lah. Ini udah 3 minggu. Nelpon kagak. Belum kemarin jadinya. Lah, belum. Kagak punya paket kali dia mau nelpon gak. Aduh. Lah, gua juga berdua-dua doang kerja sama Engkong. Oh, iya. Ah, udah sore ya, gua mau asarnya. Nah, iya, tapi besok jangan lupa ya masuk. Iya, besok Lah, pagi. masalah si Kevin mau ngambil sayuran. Iya. Besok Pagi deh ya. Iya. Jangan lupa tuh jas ya. Elah tenang, mau merek apa sih jasnya? Ya, pulang ya. Ya, Iya, Kom. Bagusan jasnya. Iya, tenang aja, Kom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Bujuk. Aki-aki pakai mesen jas. Lah biarin, Mat. Biar kelihatan keren gitu, biar berwibawa. Kira-kira harganya berapa duit ya, Im? Aduh, gua juga kagak tahu. 1 juta apa 2 juta, tahu dah. Kalau bahan dari karung goni mahal nggak? Lah lu tega amat, Mat. Im, Im, Im. Air, Im. Im. Nih, nih, nih. Bawa sini lah. Ya, Gila. Aduh, sumpah no. Mat. Kenapa? Lapar ini udah siang. Lah emang lu lapar juga? Lah iya lu nganter kebun dari tadi gua liatin kagak sudah-sudah. Oh, udah tungguin dulu ya. Bentar. Nih, lu mau yang mana nih? Apaan ini teh? Emang lu kira gua jangkrik? Ya ilah makan aja dulu Im, itu buat ganjelan perut. Ini masih lama nggak? Kagak, kita nungguin Johor aja bentar, baru kita ke rumah makan. Iya dah. Ini Ya, belagu panas. penampilannya. Geser sini ah, panas. Gua mau jadi bos sepatu pakai menyaing-nyaingin gua. Ya kan kemarin gua udah jadi bos. Itu segala capek pak, belagu pakai segala ada bintangnya. Beli di mana itu? Apaan? Itu sepatu. Lah di toko Im, masa di material. Lu menyaingin si Jagger lu? Ini si Jagger namanya. Nih, gua kenalin namanya nih. Siapa itu? Jack Spider. Black Spider. Apaan Iya. tuh artinya? Laba-laba hitam Im. Ya, gaya banget. Segala dinamain laba-laba hitam. Biasanya juga pakai sendal lili lu. Berapa duit itu? Gope Im. Belagu mentang-mentang banyak peluru. Wah, Segala sepatu gope dibeli. Itu segala pakai rompi. Enggak gerah apa lu pakai kemeja rompi? Ya elah Im, sekali-sekali ngapa sih gua begini Im? Itu segala pakai kacamata itu. Udah mending gua pinjam tuh kacamata lu. Wah, kemarin aja lu pinjam hancur sebelah. Sekarang bangkainya gak kemana tahu itu. Ya gua minjem lagi. Kagak dah, kagak. Kacamata mahal. Aduh, banyak banget lu. Ajan lama banget ya. Ngapain lu nanyain ajan? Udah siang bos. Lapar ini belum makan. Ya ilah kali gua mah lu mau ke masjid nanyain ajan. Ya maksud gua mampir dulu ke masjid. Ntar habis dari masjid kita ke rumah makan begitu. Iya Im. Kita Apa tuh? ke warungnya si Retno aja yuk. Warung makannya. At warung si Retno. Nah iya. At yang lain aja pak. Emang mau makan di mana sih kita? Ya, tempat lain bos, jangan di situ. Ya ilah Im, gua kan pengen kenal si Retno. At bagaimana ya? Yaudah tapi lu ntar duduknya paling pojok aja. Ntar kalau lu perlu apa-apa, gue yang mintain. Ntar yang bayar. Ya, kalau lu bos yang bayar mah. Tuh kan gitunya lu mah. Ya bukan begitu, pokoknya lu tenang-tenang aja ntar di pojok. Takut amat si Retno gua ambil sih Im. Ya. Mau makan kita? Lah bukan, kita ngontrol dulu yang di atas Im. Makan bentar aja dulu, tahan dulu. Aku udah lapar ini bos. Ya. tuh, pada jalan. Lewat sini nih. Bagaimana sih, Mat? Ada jalan, terabas terus. Sini, sini, sini. Bos, Masa bos belakangan. Mundur kamu. silakan bos. Songong kamu. Biarin, lempangan ini mau gua ngalah. Iya, Im. Pegangin dah, Im. Apa bos? Ya, tapi jangan dah. Ini banyak duitnya. Apa bos? Banyak duitnya ini. Pegangin ini aja nih, rompi gua nih. Iya, Ayo Bos. gua gerah. Bos, gua udah gendong petong begini bos. Mas, Apa? ntar bang kalau udah sampai warteg, lu jangan cerita-cerita sama si Retno, gua bawa beginian. Kagak, tenang aja. Hilang wibawa gua. Pas. Biasanya jam segini mah udah dimakan. Ini dari pagi kagak ada yang menggol sama sekali ya. Udah ada dah. Kosong. Bismillah. Ya, sini. Set. Dari pagi belum naruh sama sekali ya. Pantesan ada yang berak di sono. Woi, jangan buang aja di situ. Bahaya lo. Awas, tadi dililit ular lo. Gayah lo. Jorok. Pokoknya lu kalau udah sampai sono jangan godain si Retno aja. Kagak, Im. Lu mau makan pakai apa? Mau sama ayam dah. Sama ayam. Iya. Ya udah, terserah lu. Oh Retno, abang akan tiba di hadapanmu. Siapa namanya? Retno Sri Wulandari. Oh, Retno Sri Wulandari. Iya. Ada yang nyaut. Kan ada yang berak di sono. Waktu ada jorok begitu, berak sembarangan. Ini pulang dulu aja dah. Udah enak kan. Mau pemancingan jadi bokek, kagak dapet duit. Bapak mau kemana itu? Mau kemana, Bang? Biasa itu pangkalan, waktu itu mulus ini. Mau ngapain? Biasa buang hajat. Aduh, samanya sama orang itu tadi. Siapa? Berak sembarangan pada jorok. Makanya saya mancing seharian gak dapet ikan, Bah. Oh, iya. Berak aja di itu kober, ada kan ada WC-nya sono. Biasa sih gua nggak enak kayaknya. Aduh. Enakan di kali situ, banyak airnya sambil main air lagi. Apa tapi dikit cuyu nanti. Ada, gue mah takut sama gua. Kan belakang kantornya Tiar ada kali, Bah. Ada sih, luar biasa di situ. Biasa di sini dari dulu langganan. Hati-hati lo, banyak ular di sono. Enggak, biasa. Bohong ada. Berarti kebun kosong dong, nggak ada orang. Ada si Teor masih bohong. Gua bagi duit. Siapa? Ya, Teor. Kenapa, Bah? Gua punya duit ya. Bagi tuh. Gua gitu. Oh, ini. Yang bener, ntar saya kesana dikasih nggak, Bah? Masih dibagi loh. Kebetulan, Pak, saya lagi buka ini nggak punya duit. Iya. Itu dikasih berapa, Bah? 100 tuh. Tebel, Pak, ya? Iya. Mungkin kalau saya kasih 500, Pak, ya? Ya udah, sama dia ah, udah tugas nih. Ini tugas apa? Biasa, gua ada tugas itu bawa. Oh, ya udah, Pak, hati-hati. Iya. Ah, tapi ada harapan ini. Ntar malam lanjut lagi mancing ke pemancingan. Bayar dapat duit diam-diam baik dia. Mana kali nggak kotor, pada perak sembarangan kok. Gimana, Im? Kenyang tuh perut? Alhamdulillah, Mat. Ini keisi, ini keisi. Kali gua jaim lu. Malu makan di depan cewek. Malah nambah yang ada. Apa bae tuh lauk tunjuk. Maksud gua, Mat, kita biar agak lamaan di sono. Kayak kagak ngerti akal orang laki aja lu. Ah, itu udah akalan lu. Tadi bagaimana itu menurut lu? Cakep nggak si Retno? Cakep itu mah. Tahu aja lu kalau orang wadon cakep. Iyalah. Pantesan bae setiap orang datang ke situ pada diblokir-blokirin sama lu. Itu yang tadi tuh, yang dekat hordeng tuh. Iya. Itu yang didemenin sama si Jaka itu. Oh, itu. Iya, itu dia emaknya. Oh. Kalau kata si Jaka, Mat, nih. Iya. Dia cerita sama gua kalau lagi ngapelin emaknya. Lagu banget, Mat. Ditarik-tarik sama angkot. Lah, dia mah kan punya angkot, biarin amat apa dia mau ke pasar. Tuh, kalau mau tahu begitu tuh akal orang laki tuh. Samanya sama lu. Jangan suka nyama-nyamain ah. Ayo gua minta pisang lu ah. Ambil. Buat cuci mulut. Kenapa lu tadi kagak minta sunlight aja biar dicuciin sama si Retno? Ah, gila lu, Mat. Ya kan akal lelaki, itu kan tangan siapa ntar yang nyuciin? Iya juga ya. Lah, iya. Ini pisang nih. Sono lu, sono ah. Lah, emang mau mindahin gua ke sono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimin. Iya itu. Wah, gayanya Mat. Kayak penyanyi Michael Jackson loh. Pasti. Sehat, Em? Ya, alhamdulillah. Oh, Mancing nih. iya, Dapat. Kagak, Yor. Ya. Sial saya, Em. Apa tuh? Dari pagi saya naik empan, kagak ada yang nyangkut sama sekali. Ya, lu memang terba apa lu nggak tahu aja cerita baru lu. Apa, Im? Wah, lu lihat penampilannya. Emang keren, gak ada duanya lah sama Teyor mah. Sepatunya, Sepatunya, celananya, bajunya, gaya pakai kacamata. Ya, lu belum tahu aja, Min. Apa, Im? Sini, Em. Sini aja, gerimis tuh, gerimis. Sini. Em, lu belakang dulu. Iya. Lu belum tahu aja di Teyor. Emang kabar apa, Im? Ini bos kita ini. Wah, gua mah udah ngerti, Im. Insting saya udah tangkep itu si Teor. Oh gitu ya? Kuping saya lebih tajam daripada kelelawar, Im. Ya, Yor, ya. Lu banyak duit kan? Yang tahu dari siapa? Nggak tahu aja. Bapak kan ngadu sama saya tadi bilang katanya Teor bagi-bagi duit. Masa temen lo nggak dibagi sih, Yor? Ya, dia siapa yang mau bagi lu? Ingat, Yor, kita teman seperjuangan. Iya, sekarang ada bagiannya. Mumpung ntar malam kan ada Galatama, no. Saya mau ke sana, mau ke sono. Ya, ilah lu mah duit pakai dipakai mancing. Itu kan hobi saya, Yor. Iya, ada buat rumah. Gigo ya, gigo. Sudah berapa? 25.000. Ya, yang lainnya aja 300.000, masa saya 25.000 itu loh. Tenang aja nih. Gua kasih nih. Banyak apanya, Mak? Banyak tuh, lihat tuh. Oh iya ya. Itu gua siapin ini semua. Sama semua isinya. Iya. Sama semua, Bul. Lo udah, Em? Udah, gua mah udah dari pagi, Bul. Lah gua mah segala udah diajak makan ke warteg. Enak lo. Lah gua mah dari pagi kan nemenin dia. Aduh, Mat, makasih nih, Mat. Iya. Kebetulan gue lagi bokek, Mat. Ya mudah-mudahan, Mat, rezeki lo tambah banyak, Mat. Amin, amin, amin. Ini rencana gue mau pulang dulu. Terus? Ngecas mata. Ntar malam lanjut lagi mancingnya. Ya, terserah lu dah, itu mah kehobian lu. Oke, Mat. Ya udah Mat, gue juga permisi dulu ah. Kemana lo? Gue mau balik lah, gue udah kenyang ini. Gue Iya, terima kasih iya. banyak ya. Ah, oke. Ya. Mat, gue pulang dulu ya. Yaudah, ah, hati-hati lu pada ya. Yuk Min, lu bareng gue Min. Oke dah, ikut. Yuk. Ayo, Mat, yuk. Ayo dah. Aduh, kaki pada lecet lagi. Emang biasa kagak pakai sepatu, pakai sepatu. Ini tapi yang sebelah lecet nih ya. Mana gue lupa pakai minyak lagi tadi. Duh. Wah, sama baik tuh pada lecet. Black Spider. Lu gue copotin dulu. Kamu pakai sendal aja. Ini lagi udah kayak mandor. Gua ganti dulu. Sampai mana? Papi, David mau OTW pulang nih. Nah, begitu. Adat digedein. Walah, itu kok merana amat ya. Kalau motor sih mending, ini sepeda. Alhamdulillah, akhirnya nyampe juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bul. Bang. Kita tuh orang kaya masuk dulu. Alhamdulillah, Bang, wis tekan, Bang. Itu sampai diderek begitu, Bul. Iya. Sekarang lu jadi tukang derek, Bul. Bentar, Bang, sih, Bang. Lagi ngalong tas ya. Bentar, jam. Bentar, Bang. Maaf, Bang. Alhamdulillah, Bang, wis tekan, selamat. Lu pergi mana sih? Katanya 2 minggu, ini udah hampir 3 minggu. Sek to, tak cerita dhisik. Abang kan ora ngerti ceritane aku ning kono kepiye. Iya, tapi lu jangan pakai bahasa gitu dong, gua kagak ngerti. Gini loh, Bang. Iya. Saya itu di kampung, Heeh. mau balik ke sini kehabisan ongkos, Bang. Makanya saya pakai sepeda. Oh, gitu. Iya. Lu dari jauh nih bawa sepeda? Ya iya. Sampai tas diderek begitu. Kan main, Bang, sampai kempol nih rasanya mau putus nih. Lalu kagak malu itu diliatin orang? Lah, emang keadaan, Bang, nggak punya ongkos. Nah. Makanya saya paksa-paksa nyampe sini, mau nggak mau kan harus nyampe sini. Itu juga sepeda ponakan, Bang. Saya paksa-paksa nyampe sini. Pesan sepeda kecil begitu dibawa aja. Lah iya, setiap 5 kilo, 10 kilo saya berhenti. Itu sudah jauh juga jarang tak pakai itu. Banyakan tak tuntun. Nah, ngapa nggak lewat tol aja? Iya, terus kemarin Pak Polisi kan nggak boleh sepeda anu tol. Dikirain boleh. Agak, Bang. Dari hari apa? Dari sono? Dah saya lupa, Bang, itu berangkatnya hari apa. Pokoknya nyampe sini 6 hari aja dah. Itu sepeda juga banyak nuntunnya, Bang, daripada kencotnya. Iya. Apalagi, Bang, ada turunan nih. Girang banget saya, tinggal naikin doang. Susahnya, sedihnya, ada tanjakan, udah pedesa udah mau putus. Itu di jalanan jajan kagak? Jajan apa, Bang? Itu kalau haus sama lapar gimana? Kalau lapar mah bisa saya tahan. Kalau haus, saya mampir. Mampir kemana? Musola, keran. Lucu. Minum air keran. Iya, adanya cuma itu. Jadi berarti lu nggak punya duit nih? Sama sekali, Bang, kagak punya. Ini gua ada rezeki nih. Gua kasih lu. Tenang, lu ada jatahnya nih. Nih, kasih nih. Alhamdulillah, ya Allah. Si Gimin, Gobangkong, terus si Boim. Udah gua kasih juga. Ya, Bang, terima kasih, Bang. Jatahnya. Ya, makasih. Tapi besok lu masuk ya. Tega amat, Bang, baru juga nyampe. Ini aja masih pada kaku kok. Istirahat ke sehari dua hari. Ya dah, terserah lu dah. Ya dah kalau begitu mah. Masalahnya ono kue sampai udah numpuk begitu itu. Gua mau bawa bangkong kewalahan banget itu. Besok Bang saya lembur dah. Ya udah, terserah lu. Gimana kek? Bang, saya pamit dulu ya. Iya dah, heeh. Besok lusa lu kemari ya. Insya Allah, Bang. Iya, Bang. Makasih, Bang. Udah dikasih rezeki. Iya, sama-sama. Mau ke warteg dulu, Bang. Oh iya dah, makan dah. Pelan-pelan lu ya, mapaknya. Ya, Bang. Ya. Si timbul nasibnya. Bul, Kang Untung datang tuh. Iya tuh sore-sore. Assalamualaikum Timbul. Salam. Assalamualaikum Ateor. Waalaikumsalam. Antik ya. Kok kopernya diiket-iket kayak mau diderek ya? Ah, si Mama nggak tahu ceritanya. Mirip truk gandeng ya. Mau perjalanan kemana? Mau pelesiran ya? Wah, gua nggak tahu ceritanya. Besok-besok kemana Bang tak ceritain deh. Gua Iya, masak iya. dulu. Iya. Punten A. Aduh, pakai copot lagi. Ikatnya biar kencengan apa, Bul? Nggak tahu orang tahu makin lemes apa. Enggak aja dah, kelamaan lah. Ya, si timbul ribet amat sih ya. Itu dia mau kemana tuh Ater? Mau piknik ya? Piknik. Dia pulang dari kampung. Oh, dari kampung. Iya, pakai sepeda. Kuat ya? Ya, namanya nekat dia. Mungkin dia mau olahraga kali Mang Teor, biar supaya betisnya besar gitu. Ya, ini lagi. Iya nih. Saya ada rezeki nih. Aya naon, A? Ada rezeki saya. Mana ya? Kang Untung. Kang Untung. Oh, ini nih. Nih. Saya kemarin punya utang 100 kan tuh. Iya. Dandanin HP. Iya. Nah, jadinya ini isinya 400 nih ya. Iya. Buat Kang Untung 300 ditambah 100 jadi 400. Aduh, sebelumnya atur nuhun ieu nya. Sama-sama. Ini diterima ya? Terima. Alhamdulillah. Dapat rezeki. Iya. Semoga rezekinya bertambah ya. Iya, amin. Wah, iya mah nanti malam bisa ketemu tongkrong lagi Mang Teor. Iya. Sebelumnya terima kasih banyak ya. Insya Allah besok juga saya mau ngirim juga ke kampung. Oh gitu ya? Iya, ini kan dapat rezeki untuk tambahan gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Itu udah teman-teman juga udah pada dikasih. Iya. Sama. Ya, terima kasih ya. Ya, sama-sama. Semoga rezeki Mang Teor bertambah ya. Amin.